Karbi Anglong Kilirseng Anglong kedo-an athengpi non apor ahut keraikomji kalisi arnivang kanghu atum kepakrep kachimitmepin pen ajok thengpi thengphrang virrangrang apor ansi nangdokok tanglo. Lasonsi kedamtang Vosik niphai 7 arni, arni kangsam apor North Eastern Forest Range atum joijoi pen birta kelong ateng pen Ranger Sonasing Timung lapen ari asangho atum pen keton kelang lapen kiri katarlip pasik ponlo. Bangso ajok pini adaphrang porphai 5 ra achitim apor malom Silonijan Range keparlo athak Arnam Langpi mate Upper Deopani a-ingnam along kanghu athengpi keplaktang ihum Tata Yodha AS05 AC 3172 agari along thengpi karthanghup longponlo. Kenep longchek athengpi lake Goroi, Narlong lapen Hokon henlo. Kadokave KB 70 sose doji. Lapen hithi along anam pangrumpet lote sika 20,000 bak doji. Bangso kanghu athengpi lapen agari forest aron ateng pen seize pondetlo. Lasi non kevangjilang arni pusitame nelitum jongsi lason a-incident pine pulote nelitum abangke kadokave kenep kangnai aphansi nelitum bor-i ponbom. North Eastern Silonijan Forest Range ACF Pranab Teron ahin pen pherangke karju ahut nangkepachinidun ke ingnam athengpi keplak kejor abangphu aphan prapjin pen ri tarlip ponsi nep ponpo pusi ningjepon. Abangke jongsi spot along pine pulote aphrang pen pusitame athengpi punoi mate agari punoi mate dak kachonghu chonghidun atum amonit atum aphan pusitame aphrang aphrang pusitame nelitum ke nep ikbomlo, lapen alanglitum aphan pusitame jail hajat pusitame nelitum remand kuri dam ikbomlo. Thengpi kanghuvek abangphu lapen Hanjanglangso asor Bida Terang pusi amen paklangpon. Koilamati pen Samson Ingti lapen Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.